bonsoir. Je suis heureux que tu sois là. Ce moment, c'est une pause, rien que pour toi. Installe-toi confortablement et laisse venir l'histoire, comme une brise calme qui traverse la nuit. Adrien était assis depuis des heures à son bureau, la plume immobile au-dessus d'un carnet vierge, la lampe posée à sa gauche diffusait une lumière chaude. Mais malgré cet éclat rassurant, la pièce semblait trop vaste, trop silencieuse. Le tic-tac régulier d'une vieille horloge se mêlait au bruit lointain de la ville endormie. Dehors, des voitures passaient encore, leurs phares effleurant les murs de son appartement avant de disparaître dans la nuit. À chaque passage, Adrien levait un instant les yeux, espérant peut-être que quelque chose en lui se débloque. Mais rien ne venait, seulement le poids de la fatigue, la lourdeur d'une page blanche qu'il n'avait plus la force d'affronter. Il se souvenait des années où les mots coulaient d'eux-mêmes. Les phrases semblaient alors s'assembler toutes seules, comme guidées par une musique secrète. Aujourd'hui, cette musique s'était tue. À la place, il n'entendait que le froissement de sa propre respiration, lente, irrégulière. Son carnet était resté ouvert depuis des semaines, avec toujours la même phrase à moitié effacée. Il avait essayé de la poursuivre, de la tordre, de la répéter, mais elle résistait, se cabrait comme un animal sauvage qui refusait l'approche. Alors, il laissait le crayon rouler jusqu'au bord du bureau et restait là, les yeux perdus dans la lumière ocre de la lampe. Un courant d'air fit vibrer légèrement les rideaux. Adrien se leva, alla jusqu'à la fenêtre et écarta le tissu. La rue en contrebas était presque vide. Les pavés, encore humides d'une pluie fine tombée plus tôt, reflétaient des éclats dorés sous les lampadaires. Il inspira profondément. L'air de la nuit avait cette odeur à la fois métallique et fraîche que la pluie laisse derrière elle. Une odeur d'attente, comme si la ville elle-même retenait son souffle. Et c'est alors qu'il le vit, sur le rebord d'un mur, juste sous le halo d'un lampadaire, un chat noir était assis, parfaitement immobile. Ses yeux brillaient d'un éclat doré, presque irréel, comme deux petites lanternes plantées dans l'obscurité. Il ne bougeait pas, mais son regard semblait fixé sur Adrien, au perché, derrière sa vitre. Adrien resta figé. Il connaissait les chats du quartier, toujours pressés, toujours fuyants. Celui-ci ne ressemblait pas aux autres. Il avait cette patience tranquille, cette façon d'occuper la nuit comme si elle lui appartenait. Un léger frisson parcourut Adrien. Pas de peur, mais une sorte de curiosité éveillée, une tension douce qui l'invitait à rester encore un peu là, derrière la vitre entr'ouverte. Le silence s'était épaissi. On n'entendait plus que le clapotis discret d'une goutte tombant d'un toit, quelque part plus loin. Le chat incline très légèrement la tête, comme pour l'inviter, puis il tourna les yeux vers la ruelle attenante, avant de les reposer sur Adrien. Le geste était infime, mais il semblait chargé de sens. Adrien eut un sourire fatigué. Il se sentait ridicule à imaginer qu'un animal puisse lui parler sans mots. Et pourtant, il avait l'impression qu'on l'appelait. Il resta longtemps à hésiter. Puis, dans un élan qu'il ne sut pas expliquer, il attrapa son manteau posé sur le dossier de la chaise. Il prit le carnet, machinalement, comme pour ne pas laisser derrière lui cette page blanche qu'il fuyait. Ses doigts tremblaient un peu au moment d'ouvrir la porte de son appartement. L'escalier sentait l'humidité et ses pas résonnaient doucement sur les marches de pierre. Lorsqu'il poussa la porte de l'immeuble, l'air de la nuit le saisit d'une caresse fraîche. Le silence de la rue lui parut presque épais, comme s'il pénétrait dans un autre monde. Le chat était toujours là. Il ne s'était pas enfui. Ses yeux dorés luisaient dans la pénombre, fixés sur lui. Adrien inspira profondément, puis fit un pas, puis un autre. Le chat se redressa lentement,
étira son dos avec souplesse et avança de quelques pas vers la ruelle. Il s'arrêta, se retourna, comme pour vérifier qu'Adrien suivait. Adrien sentit son cœur battre un peu plus vite. Tout en lui disait qu'il était absurde de suivre un chat dans la nuit. Mais une part plus profonde, plus intime, murmurait que c'était exactement ce qu'il devait faire. Alors il franchit la limite des pavés humides, laissa derrière lui la façade familière de son immeuble et s'engagea doucement vers la ruelle où l'attendait le chat des lueurs. Adrien referma doucement la porte de son appartement derrière lui. La rue l'accueillit avec ses odeurs de pluie, de pierres humides et de feuilles écrasées. Les pavés encore brillants reflétaient les halos des lampadaires, multipliant leurs cercles dorés comme de petites lunes éparpillées au sol. Il eut l'impression de marcher dans un ciel inversé, où chaque pas déclenchait des étincelles silencieuses. Au loin, le chat l'attendait, toujours cette silhouette souple, un éclat doré vibrant dans ses yeux, immobile, comme une statue noire posée dans la clarté blanche. Lorsqu'Adrien fit quelques pas hésitants vers lui, l'animal s'élança sans un bruit, la queue haute, les coussinets effleurant les pierres. Il disparut aussitôt dans la ruelle latérale. Adrien hésita encore une seconde. Son cœur battait fort, mais son corps se relâchait déjà, comme s'il se souvenait d'une promenade oubliée, d'un rituel ancien. Il inspira profondément, la brume entra dans ses poumons, fraîche et légère, et il suivit. La ruelle s'ouvrit devant lui comme une page nouvelle. Les façades anciennes, tachées d'humidité, se penchaient l'une vers l'autre, formant une arche sombre. Le bruit de ses pas résonnait doucement, rythmé, presque musical. Il s'émerveilla de cette cadence tranquille qui l'obligeait à ralentir, à marcher comme on respire. Le chat l'attendait plus loin, assis au milieu du passage, baigné dans la lumière d'un autre lampadaire. Quand Adrien s'approcha, l'animal leva la tête vers une petite fenêtre entr'ouverte. Derrière les vitres, il n'y avait pas une chambre sombre comme il s'y attendait. Un ciel se déployait, mais un ciel inconnu, un océan de nuages roses et violets, comme si l'aurore avait décidé de s'installer à l'intérieur de la maison. Adrien retint son souffle. Il posa la main contre la pierre froide du mur, s'approcha encore et sentit la chaleur dorée effleurer ses joues. C'était doux, enveloppant, presque comme une couverture légère posée sur ses épaules fatiguées. Le chat fit un petit bruit grave, une sorte de ronronnement profond qui vibra jusque dans la poitrine d'Adrien. Le son l'apaisa aussitôt. Il ne comprenait pas pourquoi, mais en fixant la lumière, ses pensées semblaient s'ordonner d'elles-mêmes. Les mots qui lui échappaient depuis des semaines revenaient timidement, comme des oiseaux hésitants à se poser sur une branche. Il murmura, comme pour lui-même, « Et si je n'avais rien perdu, et si les mots étaient toujours là, endormis dans un recoin de moi ?» Le chat, comme s'il avait entendu, cligna lentement des yeux et reprit son chemin. Adrien referma la fenêtre et suivit, guidé par cette petite silhouette sombre qui se fondait dans la nuit. Le bruit de ses pas changea encore. Les pavés laissèrent place à une allée couverte de feuilles trempées, souples et parfumées. À chaque pas, une odeur nouvelle s'élevait, l'odeur verte de la mousse, la douceur humide de la terre, le parfum des glycines qui retombaient en cascade le long des murs de pierre. Adrien avançait et quelque chose en lui se détendait doucement. Ses épaules, lourdes depuis des jours, se décrispaient à mesure qu'il suivait le chat. Il avait l'impression de flotter légèrement, comme si la fatigue devenait une couverture plutôt qu'un poids. La respiration régulière de l'animal à ses côtés se mêlait à la sienne. Un rythme commun se dessinait, lent, rassurant, presque semblable au bercement d'une berceuse silencieuse. À l'angle de la ruelle, le chat s'arrêta encore. Adrien leva les yeux.
Un grand mur de briques rouges s'élevait devant lui, percé d'une haute fenêtre sans carreaux. Mais au lieu de l'obscurité d'une chambre, c'était une pluie d'étoiles qui coulait derrière le cadre, comme si la nuit s'était glissée à l'intérieur. Chaque étincelle descendait lentement, tombant dans le vide, puis disparaissait au contact du sol pavé. Adrien resta immobile. Cette pluie douce ne mouillait pas. Elle l'enveloppait d'une fraîcheur légère. Il leva la main, une étincelle s'y posa, chaude comme une braise, puis se dissipa en laissant derrière elle une impression étrange, comme un mot qu'on avait oublié mais qu'on retrouve enfin au coin de la mémoire. Il ferma les yeux un instant. Un souvenir d'enfance remonta doucement. Une nuit d'été, assis sur le balcon de la maison familiale, un carnet trop grand pour ses petites mains. Il avait écrit des phrases maladroites sur le papier quadrillé, persuadé d'y mettre un morceau de l'univers. Le rire clair de sa mère résonnait dans la cuisine. Tout était simple alors, tout avait du sens. Quand il rouvrit les yeux, le chat n'était plus sur le rebord de la fenêtre. Un instant de panique lui serra la poitrine, puis, dans l'ombre mouvante de la ruelle, il distingua de nouveau les deux yeux dorés. Plus loin, un battement de cœur, puis un pas après l'autre, Adrien reprit sa marche. La nuit devenait plus douce à mesure qu'il avançait. Le silence n'était plus vide. Il était plein de vie discrète, de bruissements invisibles. Adrien sentait ses pensées s'apaiser, comme si le chat les avait dispersées dans l'air. Le poids de ses épaules se dissolvait. Ses doigts, crispés depuis des jours, semblaient s'assouplir, prêts à reprendre leur danse familière sur le papier. Il pensa à la petite clé qu'il avait trouvée plus tôt dans la soirée, au mystère qu'elle portait. Il ne comprenait pas encore, mais il pressentait que ce chemin pavé, ces lueurs, ce chat silencieux, tout cela le guidait vers quelque chose qu'il avait oublié en lui-même, un lieu où les mots ne sont pas une obligation, mais une respiration naturelle. Il leva encore une fois les yeux vers le ciel. La lune semblait plus proche, si claire qu'il aurait juré en voir les reliefs, les vallées et les mers grises. Autour d'elle, des poussières de lumière dérivaient comme des lucioles géantes, se posant parfois sur les toits avant de disparaître. Adrien sourit, et ce sourire se prolongea dans tout son corps, comme une onde douce. À cet instant, le chat s'assit à nouveau, sa silhouette immobile, découpée sur le halo pâle. Adrien comprit qu'il ne faisait que commencer un chemin. Il inspira profondément, sentit ses poumons s'emplir d'air frais et poursuivit sa marche vers cette lumière qu'il appelait doucement, sans jamais l'impatienter. Le chemin se rétrécissait à mesure qu'Adrien suivait le chat. Les murs se resserraient, couverts de mousse sombre, et le pavé humide laissait place à des dalles usées, fendues de fissures, où l'eau de pluie s'accumulait en petites flaques scintillantes. Le chat avançait d'un pas léger, comme s'il connaissait chaque pierre, chaque détour. Parfois il disparaissait dans l'ombre, et ses yeux dorés réapparaissaient plus loin, flottant dans la nuit comme deux lanternes muettes. Ses doigts effleuraient la petite clé qu'il avait emportée sans réfléchir, posée sur le bureau depuis des semaines. Elle lui semblait plus lourde que d'habitude, presque tiède, comme si elle réagissait à la lumière mystérieuse qui habitait cette ville endormie. Il se surprit à ralentir. Son souffle devenait plus profond, plus calme, comme si son corps se réglait sur le rythme du chat. Chaque pas effaçait un peu plus le poids des jours écoulés. Chaque respiration détachait doucement ses pensées. Au bout de la ruelle, le passage s'élargissait brusquement. Adrien déboucha sur une passerelle étroite qui enjambait une rivière tranquille. Le bois humide craqua légèrement sous son pas, mais il n'y avait rien d'inquiétant. Au contraire, le grincement régulier se mêlait au murmure de l'eau,
formant une cadence douce, presque berçante. Le chat s'arrêta au milieu du pont. Il leva la tête vers le ciel et Adrien l'imita. Il eut alors l'impression que le monde avait basculé. Au-dessus de lui, les étoiles brillaient d'une clarté inhabituelle et chacune de leurs lueurs se reflétait dans la rivière en contrebas. Le ciel et l'eau semblaient s'être inversés, comme si Adrien marchait au cœur d'un miroir infini, entouré de constellations mouvantes. Chaque vaguelette faisait vibrer les reflets, donnant aux étoiles l'illusion d'une danse lente et silencieuse. Adrien resta immobile. Il se laissa absorber par cette immensité, le souffle suspendu, le regard perdu dans le scintillement mouvant. Le chat se roula doucement en boule au centre du pont, son ronronnement profond, résonnant comme une vibration discrète sous les planches. Adrien posa les deux mains sur la rambarde. Le bois était frais, humide, mais il s'en dégageait une stabilité rassurante. Il sentit ses épaules s'alourdir, mais d'une lourdeur agréable, comme si tout son corps acceptait enfin de se détendre. Ses doigts cessèrent de trembler, son cou se relâcha, et ses paupières devinrent plus lentes à cligner. Il ferma les yeux un instant. Il écouta le clapotis de l'eau, le souffle du vent, le ronronnement grave du chat. Tout formait une harmonie discrète, une musique invisible qui l'enveloppait. Dans cet instant suspendu, Adrien comprit que son esprit n'était pas vide. Il était plein d'images, de sensations, de mots qui n'attendaient qu'à revenir. Il rouvrit doucement les yeux. Un reflet doré attira son attention sur la surface de l'eau. Parmi les étoiles renversées, une lumière différente glissait, plus vive, plus constante. Ce n'était pas une étoile ni la lune, mais une lueur qui semblait sortir de sa poche. Il sortit la clé. Elle brillait faiblement, comme si la rivière reflétait son éclat. Adrien la tourna entre ses doigts et eut l'impression que l'objet vibrait doucement, au même rythme que son cœur. Le chat leva la tête vers lui, les yeux fixés sur la clé, puis vers la rive opposée du pont. Adrien suivit son regard. De l'autre côté, une porte ancienne se devinait dans l'ombre d'un mur de pierre. Sur le bois sombre, une fine fissure dorée traversait le battant comme une cicatrice lumineuse. Adrien serra la clé dans sa main. Un mélange d'appréhension et d'excitation l'envahit. Ses jambes tremblaient, mais pas de peur, plutôt comme si chaque pas vers cette porte rapprochait une vérité oubliée. Il inspira profondément. L'air de la nuit emplit ses poumons, frais, légèrement parfumé par la rivière. Son souffle se fit plus lent, plus ample. Ses pensées, elles, s'éclaircissaient comme un ciel où les nuages s'écartent. Le chat se leva et traversa la passerelle en silence. Adrien le suivit, un pas après l'autre, le bois craquant doucement sous ses pieds. Chaque craquement semblait marquer une étape, un souvenir qui se déliait, une tension qui se relâchait, une crainte qui s'effaçait. Arrivé au bout du pont, il resta un instant immobile, le regard fixé sur la fissure lumineuse qui luisait dans le bois de la porte. Il posa la main contre sa poche, sentant la chaleur de la clé. Un sentiment étrange, à la fois familier et nouveau, l'envahissait. Il n'avait plus la sensation de chercher un roman ou une œuvre à écrire. Il cherchait seulement une ouverture, une façon de laisser couler ce qui sommeillait en lui. Le chat s'assit à côté de la porte et ferma les yeux, comme s'il savait que le chemin d'Adrien approchait de son premier vrai seuil. La nuit, derrière lui, semblait retenir son souffle. L'eau continuait à murmurer, apaisante et régulière, comme une berceuse ancienne. Adrien inspira encore. Ses paupières s'abaissèrent, lourdes mais paisibles. Il laissa son front reposer un instant contre le bois froid de la porte. Le battement de son cœur se calma, ses muscles s'assouplirent,
Il resta ainsi, immobile, bercé par le silence et les reflets dorés, comme suspendu entre veille et sommeil. Et dans cette immobilité tranquille, il sut qu'il était prêt à avancer. Adrien resta encore quelques instants immobile, la main posée sur le bois de la porte. Le froid de la surface se mêlait à une vibration douce, presque imperceptible, comme si le battant respirait lentement sous sa paume. Il inspira profondément, sentit l'air frais descendre jusque dans sa poitrine, et son souffle s'étira de lui-même, plus calme, plus ample. La clé dans sa main serrée semblait vibrer au même rythme que cette respiration invisible. Une chaleur discrète s'y diffusait, rayonnant jusque dans ses doigts, puis dans son bras. Adrien ferma les yeux. Il eut la sensation étrange que cette chaleur s'étendait à son épaule, à son cou, puis jusqu'à ses tempes. Un apaisement progressif, comme une onde silencieuse, qui l'invitait à relâcher ses tensions une à une. Il rouvrit doucement les yeux. La fissure dorée au centre de la porte brillait plus fort. La lumière pulsait par vagues lentes, s'élargissant puis se rétractant comme un souffle. Parfois, elle semblait s'atténuer, puis reprendre aussitôt, régulière, obstinée, comme le battement d'un cœur patient. Le chat, assis à ses pieds, fixait la lueur sans bouger. Son ronronnement grave emplissait l'air comme une basse continue, une vibration qui se mêlait au battement du cœur d'Adrien. Il sentit son ventre se relâcher, son souffle descendre encore plus profondément. Son corps, malgré la fraîcheur de la nuit, se réchauffait doucement. Adrien inséra la clé dans la serrure. Le métal glissa avec fluidité, comme si le temps lui-même avait attendu ce geste. Un léger déclic résonna, discret mais net, et la porte s'ouvrit d'elle-même dans un silence total. Une lumière dorée jaillit de l'entrebâillement. Pas une lumière crue, ni éblouissante, mais une clarté douce, enveloppante, presque liquide. Elle se répandit sur les pavés, caressant ses pieds, puis glissant jusqu'au chat dont les yeux reflétèrent aussitôt cette teinte dorée. Adrien fit un pas. Le bois du seuil craqua sous son poids, mais sans résistance, comme s'il l'accueillait. La chaleur l'envahit immédiatement. Elle ne venait pas seulement de l'air, mais d'une impression intérieure, comme si tout son corps reconnaissait ce lieu avant même de le découvrir. De l'autre côté, il découvrit une vaste pièce sans murs distincts. Les parois semblaient mouvantes, couvertes de voiles translucides qui s'agitaient sous une brise invisible. Chaque voile laissait deviner un ciel différent. Ici, un bleu profond où scintillaient 1000 étoiles. Là, une aurore rose qui s'étendait comme un rideau de soie. Plus loin, une pluie douce tombant en filaments argentés. Adrien avança lentement, les yeux grands ouverts. Il sentait la douceur du sol sous ses pas, une matière souple et tiède, comme de la mousse imprégnée de lumière. Chaque pas l'enfonçait légèrement, l'obligeant à ralentir, à poser ses pieds avec précaution, dans un rythme qui ressemblait à une marche méditative. Le chat l'avait suivi. Il bondit sans bruit et se posta devant l'un des voiles. Ses yeux dorés semblaient absorber les reflets de l'aurore qu'il contemplait. Puis il se retourna vers Adrien et miaula doucement, un son si léger qu'il se confondit presque avec le souffle des voiles. Adrien approcha. Il leva la main et toucha la surface lumineuse. Sous ses doigts, ce n'était ni tissu ni verre, mais une texture indéfinissable, douce comme du sable fin, légère comme une plume, vibrante comme une corde de musique. Au contact, une chaleur se diffusa dans sa paume, descendit dans son bras, et son cœur s'apaisa encore. Il ferma les yeux, et un instant, laissa son corps se reposer contre le voile.
Sa nuque se détendit, ses jambes cessèrent de trembler. Il avait l'impression qu'il pouvait rester là des heures, immobile, bercé par cette chaleur dorée et ce souffle lent. Des images surgirent alors, furtives, mais précises. Une table encombrée de feuilles, une lampe qui brûle tard dans la nuit, et ses mains courant sur le papier avec une facilité oubliée. Puis des phrases, des mots, comme des éclats de lumière. Il ne put les retenir, mais il sentit qu'ils étaient à nouveau là, tout proches, prêts à revenir. Quand il rouvrit les yeux, le chat avait disparu derrière un autre voile. Adrien l'aperçut plus loin, silhouette souple découpée sur un ciel d'étoiles mouvantes. Il comprit que ce lieu n'était pas seulement un refuge, c'était un passage. Chaque voile ouvrait sur une lumière différente, sur une sensation intime, une mémoire prête à s'éveiller. Il avança encore. Ses pas se firent plus lents, plus lourds, mais d'une lourdeur agréable, comme si son corps lui-même voulait savourer ce moment. Ses bras pendaient le long de son corps, détendus. Ses épaules se relâchaient, comme jamais elles ne l'avaient fait depuis des mois. Au centre de la salle, une clarté plus vive l'attendait. Elle pulsait doucement, régulière, comme un phare intérieur. Le chat s'y dirigeait déjà d'un pas tranquille. Adrien le suivit, chaque pas effaçant encore un peu de son doute, de sa fatigue, de son silence intérieur. Il comprit qu'il venait de franchir plus qu'une porte de pierre. Il avait franchi un seuil intime, et derrière chaque lumière, il pressentait que l'écriture, son souffle oublié, l'attendait patiemment. Adrien s'avança vers la clarté qui pulsait au centre de la pièce. La lumière n'était pas aveuglante, mais vibrante, comme une flamme contenue derrière un voile de soie. Elle semblait l'appeler doucement, sans insistance, mais avec une patience infinie. Le chat l'attendait déjà. Assis devant la lueur, sa silhouette se découpait comme une ombre vivante, parfaitement immobile. Seuls ses yeux dorés bougeaient légèrement, reflétant les éclats qui dansaient autour d'eux. Adrien posa une main sur sa poitrine. Son cœur battait lentement, mais avec une régularité apaisante, comme s'il s'accordait à cette pulsation lumineuse. Chaque battement diffusait dans son corps une chaleur discrète qui se glissait jusque dans ses bras, puis dans ses jambes. Il inspira profondément, la tête légèrement penchée, et s'approcha. Devant lui, la lumière prit forme. Un miroir apparut, grand, ancien, au cadre de bois sculpté. La surface réfléchissante n'était pas nette. Elle semblait liquide, mouvante, comme un lac agité par une brise légère. Adrien se pencha, intrigué. Il n'y vit pas d'abord son reflet. Il distingua plutôt des éclats de souvenirs, un bureau couvert de papier, une tasse de café refroidie, une lampe à abat-jour vert diffusant une lumière tamisée. Il reconnut aussitôt son ancienne chambre, celle où il avait écrit ses premiers récits, tard dans la nuit, à l'âge où les mots coulaient avec évidence. Son souffle se suspendit. La vision n'était pas parfaite, mais il en ressentit chaque détail. L'odeur du papier, le crissement de la plume, la fatigue mêlée d'excitation qui l'habitait autrefois. Il sentit presque la douleur agréable de ses doigts fatigués, après des heures, à écrire, sans s'arrêter. Le chat miaula doucement, comme pour l'encourager à rester. Adrien posa alors sa main sur la surface du miroir. La matière vibra sous ses doigts, chaude et mouvante, comme de l'eau tiède. Une onde se propagea autour de son geste, élargissant les images. Son reflet apparut enfin, mais ce n'était pas le visage qu'il connaissait. Ce n'étaient pas ses traits marqués par la fatigue, ni ses yeux parfois ternes. C'était lui, plus jeune, le regard brillant, un sourire concentré aux lèvres, la main serrant un stylo comme on serre une promesse. Il eut un pincement au cœur.
Ses épaules se relâchèrent pourtant, comme si voir cette version de lui-même dissipait une tension enfouie depuis trop longtemps. Il sentit sa respiration s'approfondir, chaque inspiration emplissant ses poumons d'une légèreté nouvelle. Son ventre se décrispa, ses bras se firent plus lourds, agréablement posés le long de son corps. Il murmura à voix basse « J'étais capable, j'ai toujours été capable ». Le miroir frémit, les images se transformèrent encore. Il vit des visages de lecteurs, anonymes mais souriants, tenant ses livres entre leurs mains. Il entendit presque le bruissement des pages qu'on tourne, le souffle des histoires qui s'installent dans la mémoire des autres. Il eut l'impression que le miroir lui rappelait ce qui comptait vraiment. Non pas l'effort d'écrire, mais le lien invisible qu'il avait toujours cherché à tisser avec le monde. Une larme discrète glissa sur sa joue, non pas une larme de tristesse, mais un soulagement doux, presque joyeux. Il ferma les yeux un instant et laissa cette sensation couler en lui, effaçant peu à peu la lourdeur des derniers mois. Le chat sauta doucement sur le cadre du miroir, il se posta au sommet, silhouette fine, baignée d'or, et son ronronnement se fit plus fort. Adrien sentit cette vibration résonner jusque dans son ventre. Il n'avait plus besoin de lutter. Le simple fait d'être là, d'observer, suffisait. Quand il rouvrit les yeux, le miroir s'était transformé encore. Cette fois, il y vit non pas son passé, mais son présent. Lui, assis à sa table, dans l'appartement silencieux, un carnet ouvert devant lui. La différence était subtile mais immense. Dans ce reflet, il écrivait. Les mots coulaient, tranquilles, portés par une lumière intérieure. Adrien tendit la main une nouvelle fois. Ses doigts effleurèrent la surface. Il sentit son corps s'alléger encore davantage, comme si chaque tension disparaissait. Ses jambes semblaient s'enfoncer dans le sol souple, ses bras devenaient légers, son front s'adoucissait. Il aurait pu s'endormir debout, tant cette paix était totale. Le chat descendit du miroir et frotta sa tête contre sa jambe. Adrien baissa les yeux. Il sourit, un sourire simple, reconnaissant, comme s'il avait enfin accepté que ce chemin ne menait pas seulement à l'écriture, mais à une réconciliation avec lui-même. Il recula d'un pas. La lumière du miroir diminua, comme pour se refermer doucement, sans brusquerie. La surface redevint floue. Les souvenirs se dissipèrent, comme de la brume au matin. Il comprit alors que le miroir ne lui montrait pas seulement ce qu'il avait perdu ou retrouvé. Il lui rappelait que rien n'était jamais vraiment perdu. Tout restait là, prêt à revenir quand il accepterait de tendre la main. Adrien inspira longuement. Ses poumons s'emplirent d'un air plus doux, presque parfumé. Il se sentit ancré, plus calme, presque flottant. Chaque muscle de son corps s'était relâché. Il était prêt à poursuivre. Le chat bondit en avant, déjà tourné vers un autre voile. La salle semblait s'élargir, et d'autres lueurs palpitaient doucement à travers les voiles translucides. Adrien essuya sa joue, serra la clé dans sa main, et suivit, un pas après l'autre, le cœur plus léger. Il entra plus profondément dans ce lieu qui ressemblait à un rêve éveillé. Adrien suivit le chat au cœur de la vaste salle. Autour de lui, les voiles translucides s'agitaient doucement, comme s'ils respiraient, chacun diffusant une lumière différente. Certains palpitaient comme des paupières mi-closes, d'autres ondulaient comme des rideaux balayés par une brise invisible. Le sol moelleux absorbait ses pas, le ralentissant encore, l'obligeant à adopter un rythme paisible, mesuré, presque solennel. À chaque pas, Adrien remarquait un détail nouveau. Un voile exhalait un parfum discret de fleurs nocturnes, un autre vibrait d'un son à peine perceptible, semblable au frottement d'une plume sur une page. Parfois,
Une poussière lumineuse s'élevait, comme des lucioles prisonnières, et se dissolvait aussitôt dans l'air tiède. Son corps se détendait davantage. Ses mains, un instant crispées sur la clé, se relâchèrent. Ses doigts s'ouvrirent doucement, accueillant la chaleur de l'objet plutôt que de la retenir avec tension. Ses paupières, elles aussi, s'alourdissaient. À chaque lueur effleurant son visage, il clignait un peu plus lentement, jusqu'à sentir ses yeux flotter dans une demi-clarté apaisée. Le chat bondit en avant, passant derrière un voile teinté d'argent. Adrien s'approcha. Il posa la main sur la surface lumineuse. La texture n'était pas lisse mais granuleuse, comme du sable chaud. Une chaleur douce monta de sa paume vers son épaule, puis se répandit dans sa nuque. Sa tête s'inclina légèrement sur le côté, d'elle-même, comme pour trouver un appui invisible. Il traversa. De l'autre côté, il découvrit une clairière étrange, mais ce n'était pas une forêt ordinaire. Le sol était couvert d'herbes hautes, argentées, qui bruissaient au moindre souffle, et le ciel au-dessus s'ouvrait comme une toile, parcourue de filaments lumineux. Chaque filament vibrait doucement, produisant une note unique. Ensemble, ils formaient une mélodie lente, hypnotique, qui enveloppa Adrien dès son premier pas. Le chat l'attendait, assis au centre, les yeux mi-clos, bercé lui aussi par cette musique invisible. Adrien sentit sa poitrine se relâcher. Le rythme régulier des filaments s'accordait à sa respiration. Chaque inspiration emplissait son corps d'une clarté nouvelle. Chaque expiration libérait un peu plus le poids de ses épaules, la fatigue de ses bras, la lourdeur de ses pensées. Il avança dans l'herbe argentée. Les tiges froissaient doucement sous ses mains lorsqu'il les effleurait, et ce froissement avait la douceur d'un souffle. Il ferma les yeux un instant, se laissant guider seulement par les sons, le bruissement léger, la mélodie des filaments, le ronronnement profond du chat. Lorsqu'il rouvrit les yeux, un nouveau voile se dessinait à l'autre extrémité de la clairière. Celui-ci ne brillait pas comme les autres. Il semblait absorber la lumière autour de lui, comme une nuit profonde, trouée de lueurs mouvantes. Adrien s'approcha, le cœur lent mais attentif. Il posa la main sur la surface sombre. Au lieu de chaleur, ce fut une fraîcheur délicate qui s'infiltra dans sa paume. Un frisson parcourut sa peau, mais il n'avait rien d'inquiétant. C'était la fraîcheur d'une nuit d'été, d'un oreiller retourné, d'un souffle de vent par une fenêtre ouverte. Ses paupières devinrent plus lourdes encore. Il ferma les yeux et laissa cette sensation couler le long de sa nuque, puis descendre dans son dos, jusque dans ses jambes, qui s'assouplirent comme si elles voulaient s'allonger dans l'herbe. Il traversa à nouveau. Cette fois, il se retrouva dans une pièce silencieuse. Les murs étaient couverts d'étagères vides, mais chacune brillait faiblement, comme si elle attendait d'être remplie. Au centre, une table de bois clair. Dessus, un carnet ouvert, vierge. La plume reposait à côté, droite et immobile. Adrien s'approcha lentement. Il sentit son ventre se détendre davantage encore. Chaque pas était lourd et doux à la fois, comme s'il flottait dans une eau tiède. Il posa ses doigts sur le carnet. Le papier était frais, accueillant. Il ferma les yeux un instant et imagina le crissement de la plume. À cet instant précis, il sut que les mots n'étaient pas loin. Ils attendaient seulement qu'il accepte de les laisser couler. Le chat sauta sur la table. Il posa une patte délicate sur le carnet, puis leva vers Adrien son regard doré, un regard calme, certain, qui disait sans mots « Tout est déjà là ». Adrien inspira profondément. Ses épaules retombèrent, ses bras pendirent le long de son corps. Un bâillement discret lui échappa, libérant un peu plus la tension de sa mâchoire. Il sourit apaisé, comme si le simple fait d'être là suffisait. Derrière lui, les voiles palpitaient encore.
Leur lumière diffusait une clarté douce, s'entremêlant aux reflets argentés de la clairière et à la chaleur du carnet. Tout semblait se fondre dans un même souffle tranquille, vaste et régulier. Adrien posa la clé à côté du carnet. Elle brillait doucement, comme une veilleuse dans la nuit. Il se dit qu'il pouvait rester là, simplement, à respirer, à écouter, sans rien attendre d'autre. Et il sentit son corps s'alourdir agréablement, ses paupières descendre à nouveau, comme si l'endroit tout entier l'invitait à s'endormir debout, dans ce calme profond et doré. Adrien s'attarda un moment près de la table. La clé reposait encore contre le carnet, diffusant une clarté régulière, semblable à une veilleuse dans la nuit. Le chat ronronnait doucement, comme s'il berçait l'air lui-même. Adrien ferma les yeux. Il inspira lentement. Il sentit son ventre se gonfler, puis se relâcher dans une détente qui s'étendit à tout son corps. Ses épaules s'abaissèrent, sa nuque s'assouplit, ses bras devinrent plus lourds. Il resta là, immobile, porté par un souffle tranquille. Lorsqu'il rouvrit les yeux, il remarqua que les voiles autour de lui avaient changé. Leur lumière se mélangeait, formant une auréole mouvante, argentée, dorée, parsemée de bleu profond. Tout vibrait doucement, comme si la pièce respirait à l'unisson avec lui. Le chat bondit de la table et s'avança vers le centre. Adrien le suivit, un pas après l'autre, le corps plus léger. Ses jambes n'étaient plus lourdes comme avant. Elles glissaient doucement, comme si le sol lui-même portait chacun de ses pas. Au centre, un halo de lumière palpitait. Il n'était pas éblouissant, mais d'une intensité douce et persistante. Adrien s'en approcha, le souffle calme, et sentit une chaleur subtile envelopper son visage, puis descendre dans sa poitrine. Ses mains, qu'il avait laissées ballantes, s'ouvrirent encore davantage, accueillant cette clarté sans résistance. Le halo s'élargit légèrement à son approche. Il découvrit alors qu'il n'était pas fait d'une seule lumière, mais d'une multitude de petites flammes suspendues. Elles flottaient, légères, comme des lucioles silencieuses. Certaines s'approchaient doucement de lui, puis s'éloignaient, comme si elles jouaient avec sa présence. Adrien s'assit sur le sol moelleux. Il laissa ses mains reposer sur ses genoux. Il ferma un instant les yeux. Il sentit son souffle ralentir encore. Son cœur battait paisiblement, comme si chaque battement se confondait avec le ronronnement du chat et la danse des petites flammes. Lorsqu'il rouvrit les yeux, une lueur s'était posée sur sa paume ouverte. Elle ne pesait rien, mais il la sentait. Une chaleur infime, presque un frisson, diffusait depuis ce point jusque dans son bras. Il sourit, un sourire calme, comme s'il avait reconnu quelque chose qu'il croyait perdu. Autour de lui, d'autres lueurs s'approchaient. Certaines touchaient ses épaules, d'autres son visage, et chacune laissait derrière elle une sensation différente. Un picotement léger sur la peau, un souffle tiède au creux de la main, un frisson délicat dans le dos, semblable à celui qu'on ressent lorsqu'on entend une musique émouvante. Adrien ferma à nouveau les yeux. Des images surgirent. Un livre ouvert sur une table, ses pages tournées par une brise invisible. Une lampe posée dans la nuit, éclairant un bureau familier, puis une silhouette, peut-être lui-même, assise à écrire, le visage baigné d'une clarté intérieure. Il inspira profondément. La lumière sur sa paume vibra davantage, comme pour lui répondre. Il eut la sensation que les mots revenaient, qu'ils se formaient déjà dans son esprit, fluides et simples. Pas des phrases précises, pas encore. Plutôt un flux, une source, une évidence tranquille. Le chat s'installa tout près de lui. Il posa doucement sa tête contre sa jambe et ferma les yeux. Adrien sentit la chaleur du petit corps contre lui. Le ronronnement vibrait jusque dans ses os,
comme une basse profonde qui berçait tout son être. Il se laissa aller. Ses épaules tombèrent encore. Sa tête pencha légèrement en avant. Ses paupières, même ouvertes, étaient lourdes, comme prêtes à se refermer à tout moment. Un relâchement total, doux, sans effort. Les lueurs continuaient leur danse. Elles semblaient former un cercle autour de lui, un écrin mouvant, protecteur. Parfois, elles pulsaient ensemble, comme si elles respiraient à son rythme. Adrien se dit qu'il pouvait rester là, indéfiniment, bercé par ce silence vibrant, par cette chaleur qui ne brûlait pas, mais enveloppait. Il comprit alors que ce qu'il cherchait depuis des mois n'était pas un mot précis, ni une histoire parfaite. C'était cet état d'abandon calme, cette confiance dans la lumière silencieuse. Les mots viendraient ensuite, naturellement, comme les lueurs venaient à lui. Il n'avait pas besoin de forcer, seulement d'accueillir. Adrien ferma les yeux une dernière fois. Son souffle se fit profond et lent. Ses bras reposaient, ses mains ouvertes accueillaient encore une douce chaleur. Son corps entier, immobile, vibrait doucement, comme en accord parfait avec le halo des petites flammes. Et dans ce calme, il sut qu'il était arrivé au cœur du chemin, pas à une destination, mais à un centre, un espace où tout s'accordait, où tout devenait simple, paisible, évident. Adrien resta longtemps immobile au centre du cercle. Les petites flammes continuaient de danser autour de lui, patientes, comme si elles savaient qu'il n'avait plus besoin de chercher. Il inspira profondément. L'air lui parut plus doux qu'avant, presque parfumé. À chaque inspiration, sa poitrine se gonflait d'une chaleur tranquille. À chaque expiration, son dos s'enfonçait un peu plus dans le sol moelleux, comme s'il s'y abandonnait entièrement. Le chat ronronnait près de lui, régulier, grave. Adrien baissa la main et sentit le pelage chaud effleurer ses doigts. Le contact simple, tendre, l'ancrant davantage dans ce moment. Ses lèvres s'étirèrent en un sourire discret, spontané, qu'il n'avait pas eu depuis longtemps. Il ferma les yeux. Dans l'obscurité, les lueurs restaient présentes. Elles pulsaient doucement au rythme de son souffle. Elles bruissaient même, un son minuscule, semblable au froissement d'une page tournée. Adrien eut un frisson, non de peur, mais de reconnaissance, comme si ces petites flammes étaient les échos de ses propres mots, revenus d'un ailleurs patient. Une larme silencieuse glissa sur sa joue. Il ne chercha pas à l'essuyer. Elle roulait doucement, et son sillage frais sur sa peau lui donna l'impression d'être vivant à nouveau. Pas un écrivain pressé, pas un homme en quête de résultats, juste un être présent, réconcilié avec ce qui l'habitait. Il ouvrit les yeux à demi. Le cercle de flammes s'était rapproché. Elle se posait parfois sur sa peau, laissant de petits frissons au creux de ses mains, sur ses épaules, sur la plante de ses pieds. Chaque contact lui donnait la sensation qu'une tension ancienne s'effaçait. Son corps devenait plus lourd et plus léger à la fois, comme flottant dans un sommeil bienveillant. Adrien soupira longuement. Un soupir profond, libérateur. Son ventre se relâcha complètement, sa tête s'inclina légèrement sur le côté. Il sentit sa nuque s'assouplir, ses lèvres s'entr'ouvrir. Il aurait pu s'endormir là, au milieu des flammes dorées. Le chat leva alors les yeux vers lui. Ses pupilles reflétaient toutes les petites lueurs, comme s'il les contenait en lui. Il avança, posa sa tête contre le torse d'Adrien et ferma les yeux. Le ronronnement vibra jusque dans sa poitrine. Adrien posa une main sur le dos de l'animal et, dans ce geste simple, sentit une gratitude immense. Les lueurs changèrent de mouvement. Elles ne tournoyaient plus. Elles se rapprochaient, doucement, et s'éteignaient une à une contre sa peau. Chacune laissait un souvenir léger,
une idée, une émotion, comme un cadeau intime. Lorsqu'elles disparaissaient, Adrien n'éprouvait aucune perte. Il savait qu'elles avaient trouvé un nouvel espace en lui. La salle se fit plus sombre, mais ce n'était pas une obscurité inquiétante, c'était une nuit protectrice, tendre, semblable à un drap tiré sur un corps fatigué. Adrien ferma les yeux complètement. Il sentit son dos épouser parfaitement le sol, la chaleur dans sa poitrine, se diffuser jusque dans ses bras, jusque dans ses jambes, jusque dans ses pieds. Tout son corps vibrait doucement, au même rythme que le silence. Une image s'imposa alors, claire et paisible. Une table, un carnet ouvert, et lui, penché sur la page, non pas avec anxiété, mais avec le calme tranquille de celui qui écrit pour respirer. Il sut que ce moment viendrait, qu'il n'avait pas besoin de le forcer. Il était déjà en train de naître, quelque part dans l'espace intérieur qu'il venait de retrouver. Le chat se blottit plus fort contre lui. Adrien inspira une dernière fois, profondément. Puis il laissa son souffle couler lentement, très lentement, comme une vague qui s'étire et se retire dans l'infini. Il murmura, presque pour lui-même, « Tout est déjà là ». Et dans cette certitude simple, son corps entier s'alourdit agréablement. Ses muscles se détendirent jusqu'à la racine de ses cheveux. Ses paupières, déjà closes, devinrent encore plus lourdes. Son esprit glissa dans une brume douce, ni veille, ni sommeil, un passage calme vers le repos. La salle disparut. Les flammes, la clé, les voiles, tout se dissolvait dans la tendresse d'une nuit intérieure. Il ne restait que le silence, le souffle paisible et la présence rassurante du chat des lueurs. Adrien se laissa aller. Il avait retrouvé ce qu'il croyait perdu. Il n'avait plus besoin de lutter. J'espère que cette histoire t'a apporté calme et douceur. Si tu as aimé ce récit, tu peux revenir l'écouter chaque fois que tu en ressens le besoin. N'hésite pas à t'abonner à la chaîne pour découvrir d'autres histoires apaisantes et à liker la vidéo si elle t'a plu. Je te souhaite maintenant une très bonne nuit et de merveilleux rêves